Dan trop trop, Dan trop trop, trop trop rigolo. Lan trop trop, trop trop rigolo. Lan trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Hein? Qu'est-ce que vous cherchez? J'ai trouvé une belle bille. On regarde s'il n'y en a pas une autre. Une bille? Oh, tu me la donnes? Non, elle est à moi. C'est moi qui l'ai trouvée. Oh, je te l'échange contre autre chose si tu veux. J'ai ma boîte à secrets. Oh, je vais chercher la mienne. Tu me fais voir ce qu'il y a dans ta boîte à secrets, Trotro? Cette plume, c'est moi qui l'ai trouvée. Elle est jolie. Ça, c'est un cheval. Ça, c'est un coquillage. Je l'ai ramassé en vacances au bord de la mer. Et puis voilà trois marrons. Mon sifflet. Et ça, c'est une bougie pour mettre sur la table. Et voilà mon savon à la fleur. Ça sent bon. Tu me le donnes, Trotro? J'adore quand ça sent bon. Non, donne, Nana. C'est à moi. Tiens, Lily, je t'échange ta bille contre mes trois marrons. Mais ils sont vieux et pas beaux, tes marrons. Non, je veux ta bougie rigolote en échange. Ma bougie grenouille pour une bille? Non, ce n'est pas assez. Attends, je sais ce que je vais te donner en plus. Oh! Et moi, qu'est-ce que je vais te donner en échange de ton savon qui sent bon? Voyons, voyons, tiens, tiens, je te donne ça. Ça? Mais à quoi ça sert? C'est pour les cheveux. Mais tu peux le mettre comme ça. Tu es très beau avec Trotro. Ah, tu trouves? Bon, d'accord, Nana. Tiens. Et hop, mon beau petit savon. Regarde tous mes secrets à moi, Trotro. Un porte-clé avec un lapin bleu. Une brosse pour me coiffer. Un miroir tout décoré autour. Je t'échange mon beau miroir contre ta grenouille. Non, Nana! C'est pour moi, la bougie rigolote! Je l'ai dit la première à Trotro. Arrêtez! Vous allez casser ma grenouille. C'est vrai, Nana. Lily l'a demandé avant toi. Tiens, je te donne ma bille et ça. Oh, la belle voiture jaune! Et si je te donne mon miroir décoré contre ton coquillage? Tu es d'accord, Trotro? D'accord, Nana. C'est drôlement bien d'échanger nos boîtes à secrets. Trotro, il y a du désordre dans ta chambre. C'est mes jouets. Oui, mais il y en a vraiment partout. Il faut en ranger un peu. Si tu veux, je t'aide. Non, je vais ranger tout seul pour te faire une surprise. Oh. Bon, les jouets, je les rangerai après. Oh là là! Comme la bibliothèque est mal rangée. Oh là! Encore tout ça. J'ai beaucoup de livres à ranger. Ceux que je préfère, je les mettrai sur l'étagère du bas. Au milieu,
ce que j'aime bien. Et tout en haut, ce que j'aime le moins. Celui-là, il est bien ou très bien? C'est trop difficile de décider. Je le ferai après. Oh, mais là aussi, c'est très mal rangé. Et hop, voilà un cube rangé. Hop, deux cubes rangés. Dernier cube rangé. Voilà. C'est drôlement amusant de ranger. Oh. Oh, mes dessins. Celui-ci, je l'aime bien. Celui-là aussi. Oh, le plus beau. Ce coffre à jouets est en désordre. Allez, courage. Il faut tout sortir pour bien ranger. Oh. Mon doudou tout mou de quand j'étais bébé. Le doudou vole. Oh non, trop. Maman, tu sais, j'adore ranger, mais est-ce que tu peux m'aider pour finir? Oh là là, au secours! S'il te plaît, j'aime bien ranger, mais à deux c'est mieux. D'accord, nounours. Aujourd'hui, on joue à la dinette. On va faire de la soupe pour nounours, pour trop, pour papa et pour maman. Et pour faire de la soupe, il faut aller ramasser les légumes. Pour faire une bonne soupe, il faut des pommes de terre. Mais les petits cailloux, c'est très bien aussi. C'est bon les pommes de terre. Pour la soupe, il faut aussi des poireaux. Oh, j'ai une idée. Je vais mettre du fromage râpé. Ça sera encore meilleur. Touille. Oh, il faut du sel aussi. Vroom. Et voilà, plein de sel. Merci, monsieur le camion. Qu'est-ce qu'il manque encore? De l'eau. Surtout, fais très attention, trop. Il ne faut pas en renverser. Touille. Et voilà, c'est prêt. Je vais la faire goûter à nounours, à maman et à papa. Papa, maman, venez vite goûter ma soupe. Tiens, papa, mange ma bonne soupe. Délicieuse cette soupe, trop. Tiens, maman, à toi de goûter. Oh, non,
ma soupe. Oh, quel dommage. Tu es vraiment maladroite, maman. Pour la peine, c'est moi qui vais faire la soupe pour le dîner, Trotro. Ouf. Heureusement, il en reste juste assez pour la faire goûter à Nounours. Oh, Nounours, tu as besoin de te laver. On a tous les deux besoin de se laver. D'abord moi. Et voilà, c'est fini. C'est mieux comme ça. À toi maintenant, Nounours. Et voilà, c'est fait. Oh, ça n'est pas parti le chocolat. Trotro, que fais-tu? Maman, regarde. Nounours a renversé son bol de petit déjeuner. En effet, qu'est-ce qu'il est maladroit ce Nounours. Et qu'est-ce qu'il est sale. Il faut le laver. Je vais le mettre dans la machine à laver. Voilà, Trotro, Nounours est tout propre. Nounours! Tu es un peu mouillé. Je vais te sécher. Ça ne sèche pas. Tu vas être bien au soleil. Tu auras chaud. Et tu sécheras vite. Ça va, Nounours? Ça ne pince pas trop? Tu sens bon, Nounours. Tu sens le propre, tu sens le soleil. Trotro, viens déjeuner. Mais je joue, maman. Viens vite, ça va refroidir. Tiens, Trotro. Oh.
Oh non, j'aime pas le poisson. Je ne pourrai jamais manger tout ça. J'ai trouvé, je vais le cacher. Berk, où le mettre? Voilà, sous l'assiette. Ça va pas, ça se voit. Ça ne va toujours pas. Berk, ça ne va pas non plus. Tu as fini, Trotro? J'ai une idée. Maman, j'ai fini! C'est bien, mon Trotro. Voilà, je t'apporte ton gâteau. En attendant, remets ta serviette. Oh, comment je vais faire? Tiens, Trotro, voilà ton gâteau. Miam, miam. J'ai fini, maman, je vais jouer. Oh! Lily, Nana, coucou! Tu as un beau ballon, Lily. Allez, on joue à courir derrière. Ne pleure pas, Lily. Attends, mon mouchoir. Ah! Oh! Bravo, Trotro! Quel joli tour de magie! Bravo! Le magicien Trotro vous remercie. Ça y est, papa? Voilà, c'est bon à présent. Waouh, il est beau, mon sapin! Oui, et puis il va continuer de grandir comme toi. Ça y est, papa, je peux le décorer maintenant? Bien sûr, Trotro, mais je ne sais pas où maman a rangé la boîte des décorations. Et quand est-ce qu'elle revient, maman? Quand elle aura fini de faire ses courses. Moi, je vais continuer à préparer le dîner. C'est trop long d'attendre, maman. Voilà déjà une guirlande jaune. Petit sapin. Et avec, tu seras bien au chaud. Et hop! Une décoration! Les jolis colliers de maman. Très jolie, toutes ces boules de Noël. Les cravates de papa, ça fait des belles guirlandes. Des belles chaussettes pour le Père Noël.
Une pour maman, une pour papa et une pour Trotro. La carte de mamie. Et voilà. Il manque quelque chose. L'étoile. Ah. Coin coin est jaune comme une étoile. Plus que toi. Et c'est parfait. Coucou, c'est maman. Oh. Oh. Le beau sapin. Le beau sapin. Oui, et c'est moi qui l'ai décoré tout seul. Il est superbe ton sapin, Trotro, bravo. Il est parfait pour Noël. Il n'y a rien à changer. Sauf Nounours, parce que la nuit, il doit dormir avec son Trotro. S'il te plaît. Non, je ne peux pas, j'en ai besoin. Alors passe-moi le jaune. Non, je vais en avoir besoin juste après. Bon, passe-moi le crayon dont tu ne te sers pas alors. Non, ce sont mes crayons et j'en ai besoin pour mon dessin. Tu n'as qu'à jouer à autre chose, Lily. Touche pas au volant, il est fragile. Tu vas le casser. Non, pas celui-là, c'est mon préféré. J'ai envie de le regarder maintenant. Bravo, tu as gagné, Trotro. Tous les jouets sont tombés. Ce sont mes jouets. Eh bien, je vais aller prendre mes jouets. Ouais. Oh. Lily, tu peux me prêter tes rollers? Ah non, je m'amuse trop bien. Oh, Lily, laisse-moi essayer. Non, ce sont mes rollers. Ah. Je te prête tous mes crayons pour ton dessin. Non, je n'ai plus envie de dessiner. Tiens, je te prête aussi tout ça. Non, ils ne sont pas aussi bien que mes rollers. J'ai trouvé. Je te prête mon camion à roulettes et ma trompette pour faire le klaxon. D'accord. Un petit camion veut passer. Waouh, se prêter les jouets, c'est plus rigolo. L'âne trop,
trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. C'est beau la neige. Je vais essayer d'attraper un flocon. Oh, il fond dans ma main. Ah, je sais, je vais faire une boule de neige. Ça sera plus facile. C'est doux comme du coton, mais brrr, c'est froid. Ah! Pour se réchauffer, il faut mettre ses moufles. Voilà. Viens, nounours. Maintenant, on va faire de la luge. Tu entends ce drôle de bruit? On dirait que je marche sur du papier froissé. C'est rigolo de marcher dans la neige. Pour faire de la luge, il faut monter tout en haut. Ah, ça glisse! Je m'enfonce! Oh non! C'est tout doux, ça fait pas mal. Tu n'as pas froid, nounours? Là, tu auras chaud. Oh non! Arrête-toi, luge! Bonjour, Trotro. Je peux jouer avec toi? Oui, aide-moi à remonter la luge. Ouh. Merci, Lily. Elle était haute, cette montagne. Ouh, maintenant, nous pouvons descendre tous les deux. Prête, Lily? Tu n'as pas peur? On va glisser très vite. J'adore ça. Dépêche-toi. Tu ne pousses pas assez fort. Tiens-toi bien. Je pousse très fort et je monte sur la luge. Attends-moi, Lily. Tu vas trop vite. C'est bien de faire de la luge. Oh oui, ça y est. Je t'ai doublé. C'est encore mieux sur les fesses. J'espère que Lily va bientôt arriver. Bonjour, Trotro. Viens vite, Lily. Je sais à quoi on va jouer. On va jouer à cache-cache. C'est toi qui comptes. Tu comptes jusqu'à 10. Tu triches pas. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, là, je suis 7, bien cachée. 8, 9, 10. Ça y est, j'y vais. Je vois tes oreilles. Tu es derrière le fauteuil. Allez, on recommence. Tu comptes. Oui. 1, 2, 3, 4, 5. Là, c'est sûr, elle ne me trouvera pas. 7, 8, 9, 10. Attention, j'arrive. Je
Je vois tes pieds, Trotro. Tu es derrière le rideau. Oh non! Encore une fois, Lily. Oh. Un, deux, trois. Attends, elle ne me trouvera jamais. Peut-être par là. Trotro, tu es découvert. Je vois encore tes oreilles. Elle est vraiment trop forte, cette Lily. S'il te plaît, Lily, laisse-moi encore une chance. D'accord. Un, deux, non, là c'est trop facile. Oui, l'armoire. Oh. Peut-il bien être? Je ne sais vraiment pas où Trotro se cache. Tant pis. Bon, je vais perdre. Yahou! J'ai gagné! Je ne te vois pas, Trotro, mais je t'entends. Tu es là-dedans. Bon, on va jouer à chat. Tape, c'est toi le chat. Je vais t'attraper. Il est beau, mon cartable. 10, 7, 8. Lily, Nana, regardez, j'ai un cartable neuf comme les grands. Ah oui, il est beau, ton cartable. Tu veux jouer avec nous? On fait des concours de saut. Lily a tenu 8 tours et moi 6. Perdu, trop. Mais non, c'est pas moi, c'est mon cartable. Venez, on va jouer dans le sable. Ça, on dirait que c'est la colline. Et voilà le château. Oh. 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 Trotro, passe l'étoile derrière toi pour décorer la tour. Trotro. Je ne l'ai pas fait exprès. Tu pourrais faire attention avec ton cartable. Bon, ça ne fait rien. Allons jouer au toboggan. Oh. Yahoo! Yahoo! Trotro, tu vas à la vitesse d'un escargot. C'est parce que lui aussi a une petite maison sur le dos avec son cartable de grand. C'est à cause du cartable. Mais Trotro, enlève-le pour jouer. Non, moi je veux garder mon beau cartable. Nana, je peux monter à côté de toi? Ah non, Trotro, il n'y a pas assez de place pour toi et ton cartable de grand. Oh. On joue à chat bisou. Tap, c'est toi le chat. Nana, c'est trop tard, chat bisou. On est là, Trotro. Il
Il est beau mon cartable, mais il me gêne pour jouer. Attention, voilà le chat bisou qui arrive. C'est moi le plus fort des petits monstres. J'ai une idée. Et voilà, mon joli château. Bouh! Tu m'as fait peur, trop. C'est moi le petit monstre. En plus, tu as cassé mon château. Tu es méchant. C'est normal. Je suis le plus méchant des petits monstres. Je connais un vilain petit monstre qui n'aura pas de gâteau ce soir si sa maman n'a plus d'œufs. Les monstres ne mangent pas de gâteau. Bouh ! Qu'est-ce que c'est ? C'est moi, le petit monstre. Oh, oh, si je t'attrape, petit monstre. C'est rigolo d'être un petit monstre. Tout le monde a peur de moi. Grave. Bouh. À qui je vais faire peur maintenant? Mais qu'est-ce qui se passe, trop? De quoi tu peurs comme ça? Dans le jardin, il y a une grosse araignée. Mon petit trop, tu n'as rien à craindre. Les petites bêtes ne mangent pas les petits monstres. Oui, eh bien, moi je veux plus être un petit monstre. Comme ça, je pourrais manger du gâteau. Voici, mesdames et messieurs, l'incroyable Nounours qui va faire un numéro de trampoline. Doing, doing, doing. Bravo, Nounours. C'est l'heure de dormir, trop. Attends, maman.
Je lis une histoire à Nounours avant. Oui, Trot-Trot. Nounours ne veut pas s'endormir si on ne lui lit pas une histoire. Tu sais lire, Trot-Trot? Bien sûr que je sais lire. Un nounours, je sais bien lire. Pour lire, on prend une grosse voix comme ça. Là-bas, très loin, au milieu de l'Afrique. Je ne sais pas lire les mots en vrai, mais l'histoire, je la connais. Je sais tout ce qui se passe dedans. Très loin, au milieu de l'Afrique, un zèbre rencontre une girafe. Et voilà, l'histoire est terminée. Tu ne dors pas, Nounours? Ça veut dire que l'histoire t'a plu. Je t'ai dit que c'était l'heure de dormir, Trot-Trot. Tu veux que je te lise une histoire avant d'éteindre? Pas cette histoire, on l'a déjà lue. Il y a bien longtemps de cela, à l'époque des fées et des sorcières. Si Nounours est endormi, c'est parce qu'il n'aime pas cette histoire. Tu la lis moins bien que moi, maman. C'est vrai, tu lis très bien, mon fiston. Bonne nuit, Trot-Trot. Bonne nuit, Nounours. Je suis grand, je fais les courses tout seul. J'aime bien faire les courses. J'adore choisir moi-même. Je sais tout ce qu'il faut pour la maison. Et ça, il en faut. Celui-là, hop, dans le chariot. Et celui-là, hop, pour Trot-Trot. Un paquet bleu et un paquet rouge. Celui-là, je le prends pour maman. Et celui-là, pour papa. Des fois, c'est trop haut. Il me faut mon papa. Papa! Papa! Mais... papa! Je suis là, Trot-Trot! Trot-Trot! Oh!
Je ne te voyais plus. Je t'avais dit de rester à côté de moi, Trotro. Maintenant, on ne se quitte plus. J'aime bien aussi faire les courses avec papa. Oh là là, trop. Des gâteaux, des brioches, des bonbons. Qu'est-ce que c'est que tout ça? Tu ne crois pas que c'était un peu trop, mon Trotro? C'est tout ce qu'il faut prendre pour Trotro. Oh. Je suis musicien. Ah. Écoutez bien les amis, je vais jouer de l'accordéon. Do, mi, sol. Ouais, superbe. Ah, c'est facile. Je plie, je déplie, je plie, je déplie. Bling, bling. Ah, c'est rigolo cette musique. Bling, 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 bling. Ne bougez pas. Ce spectacle n'est pas fini. Taratata! La trompette, j'adore ça! Il faut souffler dedans très fort. Encore plus fort. Ça vous plaît, les amis? Merci, merci. Ah, c'est fatigant de jouer. Mais j'ai encore envie de faire de la musique. Vous n'avez pas une idée? Mais oui, quelle bonne idée! Merci, Nounours! Ah, cette fois-ci, je vais faire encore plus de bruit. Ah, ah, oh, quelle belle casserole! Ça va faire un bon tambour boum badaboum! Boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum. Hein? Boum badaboum, boum, boum badaboum. Mais trop. Oh. Oh. Boum badaboum, boum. Je joue bien, dit maman. Tu as raison. Il me manque quelque chose. Des cuillères. C'est comme des baguettes. Boum, boum badaboum. Boum badaboum, boum badaboum, boum. Boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum. Bravo, Trotro, tu joues très bien du tambour. Boum badaboum, boum badaboum. Elle fait du bruit, la musique de Trotro. L'âne trop rigolo. La
L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Maman, je peux aller jouer dehors? Il pleut très fort, trop trop. Ce n'est pas une bonne idée, tu vas être tout mouillé. Oh, ça y est! Viens, nounours. Il ne pleut plus. On va jouer dehors. Ce qui est bien avec les bottes, c'est qu'on peut marcher dans les flaques d'eau. On n'a pas les pieds mouillés. C'est rigolo, on est dans l'eau et on sent ses pieds tout chauds. On peut même sauter un peu. Même beaucoup. On peut même faire des glissades. Youpi! Une autre! Youpi! Ouais! J'ai de l'eau dans mon pantalon et même dans ma culotte. Oh, c'est froid! Et à force de sauter, il y a un peu d'eau qui est entrée. Une dernière. Ouais. Ah. Ah. Oh. Cette fois, on est vraiment tout trempé. Et quand on est trempé, on est aussi glacé. Viens, nounours, rentrons au chaud. Tiens, il pleut encore. Mais tu es tout mouillé. Va vite te changer, te sécher devant la cheminée. Je suis bien dans mon lit. Ce matin, j'ai décidé de rester au lit. Ton petit déjeuner est prêt, trop trop. On peut très bien s'amuser dans son lit. Comme jouer à l'explorateur, par exemple. Je suis dans une grotte mystérieuse. Trop trop, hein? Ton petit déjeuner va être froid. Oh. C'est grand ici. Je vais jouer au cirque et regarder Nounours qui fait son numéro. Et un supérieur arrière. Deux supérieurs arrière. Ouais, bravo, nounours!
Allez, encore une fois. Ouais. Bravo, nounours. Allez. Je ne suis pas contente du tout, Trotro. Et maintenant, je suis sur un radeau pris dans la grande rivière. Trotro, je vais venir te sortir du lit. Oui. Plongeons. Nage, nage, nage. Trotro. Quel paresseux ce Trotro. Rester au lit, c'est bien, mais jouer dehors, c'est encore mieux. Tu as vu, Lily? Aujourd'hui, Trotro a la tête ailleurs. Il pense à son amoureuse. C'est Nana, son amoureuse. Maintenant, il veut toujours jouer avec elle. La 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 la. Ah, Nana! La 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 la. J'aimerais bien qu'elle me regarde. La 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 la. J'espère qu'elle voudra bien jouer avec moi cette fois. Youpi! Aïe! J'aimerais bien lui parler, mais je n'ose pas. J'aimerais bien qu'elle vienne jouer avec moi. Tu veux faire de la balançoire? Non, je vais me salir. Tu veux que je te prête mon vélo? Non, je vais déchirer ma robe. Tu veux jouer avec nounours? Non, j'ai ma maman. Tiens, c'est pour toi. Elle n'est pas très belle, ta fleur. Oh. Tu viens, Trotro? Tu fais un château? Eh bien oui, mais il n'est pas assez grand. La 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 la. Je m'ennuie toute seule. Ils ont l'air de drôlement bien s'amuser tous les deux. Dis, Trotro, je peux jouer avec vous? D'accord. Et voilà, plein de sable pour un grand château.
J'ai envie de prendre un petit peu de l'autre du château et j'irai chercher un bouchon pour faire un drapeau.